Wid tid i d-ittwalin TQ5, nuɣal-d ama d asentel icudden ɣer tutlayt-nneɣ taqbaylit, wayen akk i s-d-izzin, tajerrumt d tira d wayen nniḍen. Twalam-d, newwi-d akkaki kra n wudmawen i tewwi leḥmala n teqbaylit, xedmen ɣef teqbaylit, yal yiwet, yal yiwen amek i yezmer. Maca, akka i t-id-nemsam d acḥal n tikkal, yettili-d, akken qqaren amjadal, souvent des polémiques. Wid ass-agi sin n wudmawen i d-twalam yakan di TQ5, yal yiwen twalam-t-id s tmuɣli-ines ɣef wayen icudden ɣer tira n tjerrumt n teqbaylit, n tmaziɣt s umata. Qader Akerma d Massen Aliwi, iswi-nneɣ ass-agi yid-sen, ahat ad d-ldin tiwwura i yiskasin i d-iteddun, i wakken ahat ad ten-nemseqabal gar-asen, i wakken ad d-fken yal yiwen tamuɣli-s, u daɣen wa ad s-d-yerr i wayeḍ ɣef wayen ur msefhamen ara. Ɣas ulamma nwala-d timuɣliwin-nsen di sin, ad sen-iniɣ tazwara i Qader Akerma, azul fell-ak a Qader. Azul Racid, azul a Massen. Azul fell-ak a Massen Aliwi. Azul a Racid, azul a Qader. Askasi d ayen i d-ittawin toujours nnfeɛ, d ayen i yelhan i tutlayt. C'est une richesse, d ssɛaya, d ssɛaya i tutlayt, i uzekka-ines. Maca nekkni nxuṣ deg wannect-agi, ahat, ok, d aseqsi amezwaru. Aseqsi Qader Akerma, uqbel ad uɣaleɣ ar Massen Aliwi. Acu d tamuɣli-inek a Qader? Les débats, isem-is s teqbaylit? Askasi, askasi. Askasi. Voilà, donc c'est une richesse, d ayen, yerna askasi, safi, yerna ɣef la démocratie, teẓriḍ nekkni d-yesnulfan jusqu'à nouvel ordre la démocratie di ddunit. Donc, yerna fell-aɣ. Mačči d Igrigiyen, nekkni akk d Igrigiyen. Jamais. La, la, sɣur-neɣ i tt-wwin. Sɣur-neɣ, sɛan, même les Romains sɛan le Sénat, nekkni sɣur-neɣ i t-wwin, nekkni neqqar imeqqranen n taddart, imɣaren n taddart, iqerra n taddart. D acu kan a Qader, imɣaren-nsen, les Grecs uran, Aflaṭun, Socrate, Platon, nekkni ur nuri ara, yurin ara. A Racid, mačči la faute-nneɣ tagi. Ulac lbaṭel ur iɛeddan ara fell-aɣ. Ma mazal-aɣ di ddunit, c'est un miracle, win ur numin ara s Rebbi, ilaq ad yamen s Rebbi. Ma yella mazal-aɣ di ddunit ass-agi, c'est qu'il y a yugin ad nenger. Kemmel awal-ik, gar wacciwen, mačči? Alors, tamezwarut, siniɣ i Mass, siniɣ tajmilt, imi yeqbel, xaṭer nekk ahat twalaḍ, ugin akk askasi yid-i. Ad iniɣ i wid yugin, ça veut dire ad iniɣ les universitaires, ad s-iniɣ fehmeɣ-ken. Acimi ugin askasi yid-neɣ? Amek ugin? Axaṭer ils sont tous d'accord yid-i. Ad nemsefham s leɛqel kan. Akken ma llan, ɣef akka walaɣ, ils sont tous d'accord belli le système-agi mačči le système n leqraya, mačči le système de gestion n tmaziɣt, teqbaylit. Acu kan, ur sɛan ara le droit, ur ten-id-iṣaḥ ara ad d-inin ayen ttwalin. Ayɣer? Axaṭer ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ s amɛellem, yerna ad d-tiniḍ amɛellem-nni d amakar, neɣ tebɣiḍ ad, yeɛni, ma ur teɛdileḍ ara, ffeɣ qbel seg uxxam-is, tehḍreḍ akken k-yehwa, après. Après, sur, kif kif-iken, sur un pied d'égalité. Donc, dagi, alors, bac ad d-asen s askasi akkagi, ulamek, ulamek. Sɣaren s temɛemrit, xeddmen yis, ttjirin s temɛemrit, ad d-asen akk temɛemrit, mačči d tajerrumt, neɣ mačči d ssuq, neɣ dagi ilaq ad xtiren, ma foi, xtaren, ur zmireḍ ara ad tewteḍ deg-sen. Donc, déjà dinna, mli-d kan, est-ce que yezmer un prof d'université, neɣ même un étudiant, akini tamɛemrit mačči d tajerrumt? Ur nezmir ara akka, voilà, dagi i yellan. Alors, wass-n imi, puisqu'il est libre, netta, il n'a pas de compte à rendre, atan iruḥ-d, ulamma, safi, netta, il est, fakk wala, il est maamriste, c'est son droit, yeɛni, kul yiwen akken yettwali, mais iruḥ-d quand même. Ayɣer? Axaṭer d aḥerri i yella, ulac rrebg i t-iṭṭfen ar wayeḍ bac ad t-iṭṭef wayeḍ si rrebg ad s-ikkes, s-yerr takmamt. Massen, Qader ak-iqqar belli truḥeḍ-d s askasi, xaṭer keččini telliḍ d ilelli, tu es libre, yeɛni ur tcuddeḍ ara ɣer système, akka yezga iqqar Qader, wigad-nni isdawanen neɣ d wiyaḍ, ur zmiren ad ruḥen, axaṭer ttwaṭṭfen s système i s-yettaken aɣrum-nsen, akka i t-id-iqqar yal tikkelt. Wissen ma keččini ma tumneḍ s wannect-agi, yeɛni d acu i yeǧǧan isdawayen ur ttruḥun ara s askasi, akked wigad yecban Qader Akarma, Ḥusin Cerradi, Ḥsen Saḥqi, Rabeḥ, Ṭaher Baḥbuḥ ar taggara. Neɣ akka, neɣ Cukkteɣ ara belli d annect-agi i ten-yeṭṭfen, axaṭer amer adabu-agi n Lezzayer, il voulait encourager tamɛemrit, tili sxedmen ara uguren-agi akk tesɛa deg tmurt. Ilaq ad nẓer belli deg tmurt mačči s tmeɛmert i sɣarayen partout. Llan Ɣerdaya sɣarayen s taɛrabt, illa wanda sɣarayen ahat s tfinaɣ deg Lmerruk. Illa wanda sɣarayen s tfinaɣ, mais atan wala iḍelli nehder ɣef annect-agi, Rachid, le pouvoir marocain yedécidi belli s tfinaɣ, les usagers ttarun s tmeɛmrit. Mačči, ur umineɣ ara belli d acekkel yettwacekklen. Ur cukkteɣ ara s wannect-agi. D acu kan, ce sont les usagers qui ont toujours décidé quel système de transcription adopter. Ama ɣer-neɣ nekkni, ama les Chinois, ama, est-ce que amenḍer ilaq ad yili uskasi ɣef, bien sûr, wagi je rejoins Qader tout à fait. Mais ilaq ad yili uskasi, certes, mais ur umineɣ ara, yeɛni, nekk ad d-iniɣ, imi d tamuɣli-s, ka ṛṛay-iw mačči d annect-agi. Donc, atan Qader, Massen ak-iqqar belli mačči d système i ten-iṭṭfen, wamma-agi kan d système, ad tafeḍ ad d-imposer un seul point de vue di Lezzayer yakk, akka yettwali, akka t-id-yenna, Icawiyen d Imẓabiyen ttarun s taɛrabt, souvent, Itergiyen s tfinaɣ, Leqbayel fran-tt d ṛṛay, d talatinit neɣ ayen neqqar tamɛemrit, ma nezmer ad s-nsemmi akkaki. Di Lmerruk daɣen, ur yuɣen ara awal, llan quand même qui imposent tifinaɣ, ttarun les usagers-nsen s tlatinit, akken i tt-ttarun Yiqbayliyen. Aṭas i ssneɣ nekkini, aṭas i d-wwiɣ yakan, u mazal ad d-awiɣ ɣer zdat imyura imerrukiyen i yettarun akkaki s tlatinit. D acu d tiririt-inek ɣef wannect-agi, a Qader? Ma d-iniɣ le système, Rachid, c'est le système yellan di l'université, di le HCA, di système-nneɣ à l'intérieur, xaṭer ma truḥeḍ s Imẓabiyen, c'est un autre monde, tinna d ddunit tayeḍ. Icawiyen kif kif. Donc, ma d-iniɣ le système, d ayen akka yellan akka di l'université, ad nehder ɣef teqbaylit, ur netteffeɣ ara s, hata. Donc, ad neqqim kan, axaṭer ur aɣ-ittcawar yiwen, donc ad nehder ɣef teqbaylit d aṭas. U d acu akka yawin ahat ad d-nmeslay ɣef wayen i neqqar le consensus. Ahat d acu ur nelli ara deg unnar. D acu, d ulexra, d acu i ilaqen ad t-nexdem i wakken ad yili le consensus-agi di tmurt gar Yiqbayliyen, tazwara. Daɣen, d acu-t les conditions de réalisation de ce consensus, d acu-ten les vices invalidants pour le consensus. D acu akka ad nwali yid-wen di sin, ad zwareɣ si Massen Ɛliwa, qbel ad uɣaleɣ ar Qader Akarma. Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad tṛuḥem ad d-tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Iwerra-d Rebbi nekk le consensus-agi yella. Axaṭer ma ulac le consensus-agi-nni, tili kul yiwen ad ijbed ar tama-s. Yella consensus, d ayagi, d le consensus-agi-nni i s i d-tella la production, ama littéraire, axaṭer tura ma nehder akka tikwal, les débats-agi i nxeddem akka tikwal nekkni, on est des bricoleurs sur tous les plans, y compris sur le plan scientifique. Ilaq ad nẓer belli llan wid yettnadin, les chercheurs, ixeddmen ɣef la grammaire, llan wid yessufuɣen ungalen, llan wid ixeddmen sur la syntaxe, llan wid, donc ça vaut le coup, ça vaut la peine yiwen ad iwali d acu ixeddem. Le consensus yella. Msefhamen akk akkagi, ma d-nniɣ msefhamen irkulli, mačči irkul, c'est pas une unanimité. Évidemment, llan kra, ad ilin toujours kra ara ak-yinin mačči akka i ilaq, akkagi i ilaq ad nexdem, mačči akka. Mais le consensus-agi atan yella ɣef tmɛemrit, mačči ɣef tmɛemrit, mačči ɣef tmɛemrit en tant que système, axaṭer kan twalaḍ amek yura Ccix Muḥend U Lḥusin Dda Lmulud, mačči akken i nettaru tura. Xaṭer wigi, win ak-yinin belli tamɛemrit n'a pas évolué, ur cukkeɣ ara d ayen iṣeḥḥan. Mačči akken tt-yura netta, de manière phonétique, i nettaru akkagi tura. Donc, il y a eu des évolutions depuis, mais yella umsefham, grâce i yergazen, yiwen am Salem Chaker, xaṭer Salem Chaker, aṭas n lɛibad ur neẓri ara le poids yesɛa Salem Chaker dans tout ce qui s'est produit depuis une trentaine d'années. C'est grâce à lui qu'ont été formés les professeurs, les enseignants. C'est lui qui a lancé plein de choses. Ḥeḍreɣ-as, lliɣ à Aix-en-Provence, même des étudiants tunisiens, netta i ten-yewwin xedmen ɣef tmaziɣt, xedmen des thèses de doctorat, ma en archéologie, c'est un grand homme. Donc, c'est grâce i wannect-agi irkelli i yella le consensus-agi. D wagini ara ɣ-iṣṣubin, d wagini i izemren ad ɣ-iṣṣubin. Umbeɛd, est-ce que ad yili ubeddel, est-ce que on va améliorer kra n leḥwayeǧ? Évidemment qu'il faut améliorer, il faut toujours chercher à améliorer. Mais wagi, lukan ad ɣ-iruḥ a Racid, nniɣ-t-id, mazal t-id-ɛawdeɣ, lukan ad ɣ-iruḥ, ad teḍru yid-neɣ am akka teḍra yid-neɣ sur le plan politique. Kul yiwen ad yettaru à sa façon. Umbeɛd dik ur d-iqqim wacemma. Ayɣer? Axaṭer nekkni, ama d Leqbayel, ama d Imaziɣen nniḍen, mačči d la technicité kan tettwaliḍ, mačči d tameslayt, mačči d question du caractère kan, amek il y a le contexte socio-culturel et socio-politique et socio-linguistique, pour être plus précis. D acu-t le contexte socio-linguistique-agi? C'est un climat hostile. Ama deg tmura-nneɣ, ama deg tmura i iheddren tamaziɣt neɣ taqbaylit, ama anda nniḍen. Kina xedmeɣ la thèse-inu deg Aix-en-Provence. Ẓriɣ tella yiwet qqaren-as Clodagh Howard, qui a travaillé sur la recherche académique sur les études berbères. Jusqu'à très récemment, ar tura, win ixeddmen la recherche dans le domaine du berbère, il est mal vu à l'université française. Ttwalin-t amzun akken, c'est quelqu'un qui... Donc, il y a un déni académique, il y a un déni politique, il y a un déni identitaire. Nekkni aql-aɣ nettemxebbaḍ, deg wannect-agi irkelli nettemxebbaḍ. Donc, ma ur nesɛi ara un consensus, ma ur d-nimpozi ara yiwet tmuɣli, ma ur d-nimpozi kra n leḥwayeǧ, am akka yella tura. Donc, on a imposé tamɛemrit-agi, nekkni qui l'avons imposé. Ur ẓriɣ ara sani nteddu. Voilà. A Mass, d ṣṣeḥ, a Qader, acu i d-yenna Mass, yenna-d yiwen le point très important, ahat ur ken-yeǧǧan aṭas ur ddan ara di tmuɣliwin-nwen, kenwi, Qader, keččini, am igad i k-izwaren, neɣ llan, en même temps, ttawin timuɣliwin nniḍen ɣef wayen icudden ar tira d tjerrumt n teqbaylit, d akken yenna-d un point très important, ila bɣa ad t-d-awdeɣ, c'est le contexte. Ahat le contexte, kenwi ur tgam ara tamawt d akken le contexte n teqbaylit, n tmaziɣt s umata, n tura, aṭas n yiɛdawen i s-d-izzin, ur ittsemmiḥ ara normalement ad nruḥ i wakken ad d-nesker timuɣliwin neɣ, isem-is, amek ad d-tiniḍ, la polémique gar-aneɣ. Axaṭer tura ɣur-sen lecɣal rekden, i wacu nebɣa ad nesluɣ tamda, i wakken ahat ad ɣ-iruḥ le consensus-agi. D acu d tamuɣli-inek keččini, a Qader? Acu ad iniɣ, yeɛreq-iyi wawal, axaṭer acu fehmeɣ? Ça veut dire, imi nettwaḥqer, ilaq ad nettemyeḥqar gar-aneɣ, neɣ amek? Imi nettwaḥqer si berra, ilaq tura yiwen ad iḥqer wayeḍ. Teffeɣ-d tektabt. Rǧu, muqel, teffeɣ-d tektabt. Teffeɣ-d la première grammaire du monde amazigh, je le répète. En 2014, et la réaction, elle a été immédiate. Akken ma llant les librairies sekkṛent ɣef tektabt-agi. Akken ma llan les distributeurs sekkṛen. Tagi ur d-teḍra ara di ddunit. La première fois qu'il y a une vraie grammaire i teqbaylit. Nniɣ-ak ulac 17 les grammaires. Or, teqqareḍ le contexte, donc ilaq amek akken di lkul nettwaḥqar et tout et tout. Mais nettwaḥqar, donc il faut lui donner à cette langue la plus grande arme. Ad s-tefkeḍ la meilleure arme pour se défendre. D acu i d la meilleure arme i lluɣa? C'est la grammaire. A wigi i yeqqaren dɣa ḥbes kan din, nniɣ-ak, xedmeɣ dagi di ḥedd Iwaḍiyen un entretien akked yiwen n lwaṭan. Il va se reconnaître, haka, mais nexdem, yefreḥ, parce que c'est un correspondant, donc il est payé à la pièce, tfehmeḍ? Lḥaṣul, yefka-d numéro-is, kullec, kullec, wellah ar seg wass. Iɣaḍ-iyi lḥal, axaṭer fkiɣ-as un exemplaire. Ssiwleɣ-as deux, trois fois, aux abonnés absents, il répond pas. Nniɣ-ak, ruḥeɣ yiwwas, akka, akka, à Radio Tizi Ouzou. Yeṭṭef winna, imuqel la couverture, imuqel daxel, imuqel la carte de couverture. Il n'y a pas de présentation de l'auteur, yeqqar isem-agi mačči nneɣ. Seg wass-n, ssawleɣ, ulac, nniɣ-ak, ur zmireḍ ara ad tqableḍ taḥeqranit si berra s tḥeqranit n daxel. A Massen, twalaḍ acu i d-yenna Qader, yenna-k d akken amek yezmer ad yili le consensus, alors que, pour une fois, ki yeqqar deg umezruy, netta s yiman-is, il propose une grammaire kabyle en 2014, xaṭer ɣur-s ur telli ara uqbel, ur telli ara, yumen s wannect-agi, yezga yettɛawed-itt-id, u twalam-t-id yakan, u keččini tenniḍ-d d ayen illan, tella tgrammaire akken i tt-id-yeǧǧa Mɛemmri d wigad i t-izwaren. D acu d tamuɣli-inek, Mass? Aṭas n leḥwayeǧ i d-yenna, donc ufan yiwen ad d-yuɣal s ttawil kan. Donc, polémique-agi, tameḥqranit, bien sûr que je déplore tameḥqranit, ilaq ara tili tmeḥqranit way gar-aneɣ. Wigin i s-yekksen awal, wigi s-yugin, kksen-as awal, nekkini je m'inscris en faux contre les gens-agi. Ur ilaq ara tekkseḍ awal i yiwen, akken yebɣa yili d acu ad d-yini. À condition que le débat ad yili s leqder. Xaṭer leqder i d lsas n le débat. Ma yella nettemyergam, ma s rregmat ad nettemyergam, wara d Rebbi ur nesɛi, même lɣaci, mačči xaṭer, mačči d nekkni kan, win ay susfen ar igenni. Uɣalen-d ar wudem-is, mačči d udem-is i ɣ-d-yecqan, mačči d isusfan-is i ɣ-d-yecqan. D widak i t-id-yettwayen akkenni, qui vont être démobilisés pour de bon. Ad d-wayen akkenni, ad uɣalen ad wexxren. Donc, tameḥqranit, non. Ajournaliste lwaṭan, mačči d, c'est pas une référence, mačči axaṭer neẓra amek tleḥḥu tɣamsa deg Lezzayer, neẓra amek tleḥḥu tugdut deg, même les auteurs nniḍen yettarun s tmɛemrit, mačči d ayen isehlen. Steqsi-ten, kečč theddreḍ yid-sen, ma yella yeshel-asen ccɣel deg Lezzayer. Mačči d lḥaǧa isehlen. Donc, tameḥqranit, évidemment, non. Tuɣal ar tin, wayen i d-yenna ɣef la grammaire, la première grammaire, je suis pas d'accord. Là, je suis absolument pas d'accord. Llan aṭas i yuran, yella Kamal Nayt Zerrad, yella Mɛemmri, nnan-aɣ-d belli la grammaire, tameslayt tesɛa la grammaire, win tesɛa-tt yakan daxel dans l'oralité. La grammaire tella yakan. Tura netta, d tamuɣli-ines, ak yeqqar tagi d la grammaire tamezwarut. Nekkini nniɣ-ak-d mi d-ruḥeɣ ar dagi, ur lliɣ ara, je suis pas linguiste. Je suis pas linguiste, mais j'essaie de comprendre. Tu es un usager, tu es un usager, un pratiquant de la langue. Ttɛaraḍeɣ ad fehmeɣ. D acu d la grammaire? D acu les composantes de la grammaire? La syntaxe. Est-ce que llan lɛibad qui ont travaillé sur la syntaxe de tmaziɣt neɣ la langue kabyle? Illa, la, amezwaru deg-sen Kamal Ayt Zerrad yexdem aṭas. Est-ce que sur la morphologie des noms, enfin, pas des noms, des mots kabyles, llan wid ixedmen? Llan, bien sûr. Est-ce que sur l'orthographe, llan wid ixedmen? Donc, ur ilaq ara, wagi, c'est un petit conseil à se faire amicalement, si ma iqadar. Ma yebɣa ad yili le débat, mačči d netta ad d-yini, netta i la première grammaire. Ma d-iruḥ yiwen ad ixdem le débat yid-k, ur tezmireḍ ad txedmeḍ débat yid-s ma yenna-ak, ah, keččini ur teswiḍ ara. C'est-à-dire, ur tezmireḍ ad tcréeḍ le lien-nni, yesɛa yali le débat. Ilaq ad s-teǧǧeḍ amkan i win akka i theddreḍ akkenni, ad s-teǧǧeḍ un espace, ma yella truḥeḍ directement, tagi, c'est la seule grammaire d-yeffɣen. Soit tu acceptes ça, neɣ mulac, amek ara yehder yid-k? Lehdur, bac kan ad tcommuniquiḍ, ilaq ad teǧǧeḍ un espace i wayeḍ. Bac kan ad yili l'échange-nni. Ma ur teǧǧiḍ ara l'espace-nni, aql-ik mačči d lehdur, c'est de la dictature i s-qqaren wagi. Tu lui dictes d acu ara ixemmem, d acu ara d-yini, amek ara, donc, la contribution-ines telha, d ayen yelhan, pourquoi pas. Mais d-iqqar ara belli c'est la seule grammaire i d-yeffɣen di teqbaylit. Voilà. Aqader, llan kra iwenniten di tedwilin-nni i d-nexdem nekk yid-k, weḥd-k, snat, tayeḍ tis tlata akked Ṭaher, Rabaḥ Ben Ṭaher, ttlumun kan, qqaren belli ur nefhim ara d acu yebɣa ad d-iniḍ par la grammaire kabyle, ulac-itt ḥaǧa i tt-id-yesnulfan, acku ur tt-id-tfehmeḍ ara mliḥ, à part ilugan n tira, isekkilen, tekkseḍ les signes diacritiques, ugaden d ayen fehmen-ten, maca la grammaire en elle-même ur tt-id-tfehmeḍ ara mliḥ, d acu i yettlumun medden. Acu d tiririt-inek ɣef wannect-agi? Racid, ma terreḍ i yiwen takmamt, amek ara s-tiniḍ ur tugiḍ ad d-tesfehmeḍ awal? Kečč terriḍ-as takmamt. Nemsefham neɣ ala? Tak qqareɣ la grammaire teffeɣ-d, j'insiste, c'est la seule, ulac 37 les grammaires teqbaylit. Ma d-tiniḍ, d'ailleurs, d tikkelt tamezwarut i sliɣ i yiwen yenna-k mačči, c'est pas une grammaire. Sinon, llan linguistes, jamais illa win d-yennan c'est pas, oui, tura bac i d-tiniḍ c'est une grammaire parmi d'autres, et ça fait la langue-agi, lluɣa-agi, elle existe pas. Ma yella n'importe quoi terriḍ la grammaire, tɛedda tmɛemrit, atan newwi-d awal sɣur bab-is, yenna-k tagi mačči la grammaire. Tura acu ara ternuḍ nnig wayen d-yenna bab n tektabt? Anwa i d-yennan akka? Sinna Mɛemmri. Ça se discute. I tura daɣen ma yella ça se discute, netta yenna-t-id, muqel. Yenna-d donc, c'est pas une grammaire, u yenna-d, ce n'est pas un travail scientifique. Tura anda nniḍen, axaṭer acimi ad rreɣ i Racid, acimi amek akken irkul ur tessefhameḍ ara? Lukan tella tektabt di les librairies, medden ad fehmen. Oui. Imi les librairies ḥeṛṛment-as les librairies, leḥram i tektabt-agi, comment voulez-vous ad ẓren medden d acu i d la grammaire? Sinon, xedmeɣ ila, atan, tagi nwala-t, le premier alphabet, alphabétique, mačči d ABCD, atan nwala-t. La grammaire, la grammaire qui concerne l'oral d'abord, et je suis le premier à avoir dit la chose, la grammaire, ça concerne d'abord l'oral. Ur cfiɣ ara illa wi t-id-yennan uqbel-iw. La grammaire, c'est l'oral. J'ai cherché di l'oral, si l'oral i d-jebdeɣ la grammaire, ça m'a pris du temps, mais quand même, jebdeɣ-t-id. Ensuite, xedmeɣ l'écriture grammaticale qui va correspondre à la grammaire, et bien sûr, xedmeɣ-tt en 100% latin. Aw nṛeggem s TQ5, ad d-uɣaleɣ ma nenna-t-id yakan, aw d-nawi amusnaw, win ixeddmen ladɣa di ccɣel-agi, tjerrumt, waki d Meḥmud Amawi, i ixedmen thèse doctorat-ines 2017, s uzwel sur le processus de grammatisation du kabyle, neɣ ajerrum n teqbaylit. Iwakken ahat ad ɣ-d-yessefhem d acu ɣur-s anamek n tjerrumt. Yenna-t-id ciṭaḥ Massen, yenna-k tutlayt ay yesɛun la syntaxe akked la morphologie, ay yesɛun la conjugaison, ay yesɛun amawal, imawalen, des dictionnaires, annect-agi taqbaylit tesɛa-ten, ahat ma winat Meḥmud ad d-yessefhem ugar ɣef annect-agi. Tura, ad neqqim kan deg usentel-nneɣ, a Massen akked Qader di sin yid-wen. Donc, est-ce que nezmer ad, Massen yenna-tt-id, yenna-k, il y a un consensus deg wayen imu neqqar tamɛemrit, ameɛna maca Qader iruḥ am akken ur yeqbil ara annect-agi, yeqqar ulac le consensus. Din i tcudd, din i tcudd, a wi yufan, ad nesmeḥs. Oui. Muqel, Racid, yenna-d sin les points Qader, d-uɣaleɣ arma d ɣer-sen, xaṭer nekkini, dans le débat, ttruḥuɣ ɣer les détails. Nekk ar ɣur-i argument, yiwet yiwet lḥaǧa ad tt-neɛnu, lukan ad neqqim aseggas. Yenna-k la grammaire n Mɛemmri, c'est pas une grammaire. Ah, Massen, ilaq, muqel, muqel. Rǧu kan, tagi kan ad tfehmeɣ tamuɣli-w, mbeɛd, mačči d nekkni, mačči d nekkni ay décidin, axaṭer tura, quand on est sur un média. Kečč ad d-tiniḍ d acu tettwaliḍ, je respecte ton point de vue, nekk ad d-iniɣ acu ttwaliɣ, mbeɛd lɣaci ad d-iwalin, ils vont, awi-d ukan d taqbaylit ad isfaydi. Axaṭer nekkni, les nombrils-nneɣ, ur d-uqeɛ ara lmeɛna, d taqbaylit kan i ɣ-yerḥan. Ça, j'ai pas de doute belli terḥa-k teqbaylit, wagi di sin yid-wen, d leḥmala teqbaylit i ken-yeǧǧan tusam-d. D ayagi. Kemmel. Tama, est-ce que la grammaire n Mɛemmri, c'est pas une grammaire? D ṣṣeḥ, ixdem-d dans l'avant-propos-nni, ixdem-d, mais ayɣer, amek ad txedmeḍ? Il faut se demander tikwal. Amek ad ketbeɣ ungal, ad d-iniɣ i lɣaci, wagi mačči d ungal. Neɣ amek ad tfabrikiḍ une voiture, ad d-tiniḍ, bon, tagi, c'est pas une voiture. Il y a quelque chose, logiquement, qui ne fonctionne pas. Mɛemmri ayɣer i d-yenna belli tagi, c'est par humilité. Tfehmeḍ, axaṭer Mɛemmri, c'est quelqu'un qui appartient à l'ancienne école. Donc, par humilité, i d-ixdem ayen tagi belli lxedma-nni-ines, c'est un travail sur la grammaire, mais c'est pas toute la grammaire. Ayɣer diɣen acu ara d-yenna annect-agi? Axaṭer netta yexdem tantala taqbaylit. Lawan-nni, les prétentions-nneɣ s Imaziɣen, c'est d'unifier tous les parlers neɣ les langues berbères. Et c'est effectivement, ma teqqimeḍ, ma tɛerḍeḍ ad twaliḍ asdukkel neɣ la standardisation n tmaziɣin-agi, n tutlayin timaziɣin, s la grammaire-nni, ça fonctionne pas. Tzemreḍ ad teqqneḍ tatergit neɣ tamacaɣt ar teqbaylit, mbeɛd mliḥ. Donc, mačči d ayen, netta, il était conscient de tout, xaṭer yexdem ɣef Grara, yexdem, il a vécu au Maroc, Mɛemmri, c'est quelqu'un qui a sillonné l'Afrique du Nord. À part la Libye, balak ur iruḥ ara, ma anda nniḍen akk iruḥ yessen lɣaci. Donc, ɣef annect-agi-nni, il a fait la réserve-agi-nni, belli mačči, c'est pas une grammaire du berbère, n tentala taqbaylit. Voilà, tout simplement. Tis snat, yenna-yak, il est censuré. Il y a pas de raison de douter n wayen i d-yenna, mais yezmer ad s-d-iniɣ aseggas-agi-nni, yezmer ad yexdem taktabt-agi-nni sur Internet, ma d Amazon, ma d, ur zemren ad k-censurin lɣaci aseggas-agi. Ma yebɣa vraiment ad issin Leqbayel d acu i yexdem, yezmer ad tt-id-ixdem sur Internet, ad tt-id-ixdem sur Amazon, ma en PDF, ad tt-id-téléchargin lɣaci, am akken xedmen tous les auteurs censurés. Voilà. Qader, twufqeḍ acu d-yenna Massen, neɣ yella win ara t-id-? Alors, tamezwarut ad d-yenna Massen, c'est un linguiste. Axaṭer akken ad yekcem di les détails-agi, il faut être linguiste. Non, Massen, Qader, Massen, yenna-t-id si tazwara, ur d-iqqar kini, je suis pas un linguiste, c'est un pratiquant, c'est un usager de la langue kabyle. Je regrette, c'est un linguiste. Tura, nekkini nniɣ-d, je suis un linguiste. D'accord. Lukan ad yili ṭṭbib dagi à côté de moi, ad ihedder ɣef la médecine, ur zmireɣ ara ad kecmeɣ yid-s di les détails. Massen ad k-iqqar tagi, c'est une grammaire. Nekk ɣur-i win ak-inin tamɛemrit, c'est une grammaire, ur issin d acu d la grammaire, ur issin taqbaylit. Tefra ɣur-i, ha? Tfehmeḍ? Aql-aɣ nemsefham dagi. Aql-aɣ on a dévié, neffeɣ si le sujet. Non, non, neffiɣ ara, neffiɣ ara, aql-aɣ nettqeṣṣir ɣef le consensus, ɣef le consensus-agi ulac-it. Ur neffiɣ ara. Xaṭer ur nekcem ara di les détails, xaṭer ma ulac nɣerq di les détails, tadwilt-agi ad teṭṭef snat swayeɛ, neɣ à moins que ça te dérange pas. Ça me dérange pas, kemmel, kemmel kan. Ça te dérange pas. D'accord. Ihi ad d-ɛawdeɣ win ak-inin tamɛemrit d tajerrumt, la grammaire, wagi ur issin d acu d la grammaire, ur issin d acu d taqbaylit, amek tleḥḥu teqbaylit. Nqan nemsefham. Win ak-inin tamɛemrit, c'est un système d'écriture, wagi ur issin ara d acu d le système. Ce n'est pas un système, axaṭer un système, ttḥfiḍen-t medden dans les règles. La grammaire, ttḥfiḍen-tt medden dans les règles. Yeɛni la grammaire, mačči d ruḥ kan akkagi, la grammaire, Rachid, c'est le moteur de la langue. Sawiḍ ara des trucs, muqel xedmen, qu'est-ce qui se passe di leqraya, sagi? On enseigne aux enfants la terminologie trumit. Ça veut dire ad traduin kigi s trumit, wagi d amyag, wagi d préposition, nessin ara s teqbaylit. Ata, wagi qqaren-as akka, wagi qqaren-as akka, wagi qqaren-as akka. Amek, linguiste, ur ten-tessineḍ ara s teqbaylit? C'est une terminologie qui a été inventée par des bricoleurs. Tagi, ṣafi keččini truḥeḍ ad txedmeḍ tajerrumt n teqbaylit, ur tnudaḍ ara même pas teẓreḍ d acu xedmen wiyaḍ uqbel-ik. Donc, avec toutes les prétentions, nekkini, ala nekk i d-yewwin, ala nekk i d-yesnulfan, la moindre des choses, ma ixdem yiwen un travail scientifique, c'est de voir d acu xedmen wiyaḍ, quitte à le critiquer, à le remettre en question, tzemreḍ ad d-tiniḍ nekkini, j'ai fait de la recherche nekkini, hein, j'ai fait de la recherche dans un autre domaine. Je suis pas linguiste, xedmeɣ dans un autre domaine. Ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ une recherche scientifique ma yella tu n'as pas pris connaissance n wayen xedmen imezwura. Acu yebɣa ad d-yini peut-être Mass Nqader, yenna-k belli tajerrumt n teqbaylit akka tella tura, elle est calquée un peu du modèle français, en sens complément d'objet direct, complément d'objet indirect, les prépositions, les adverbes, les ceci, les cela. Neɣ akka a Qader, neɣ akka ad d-tiniḍ? Massen yebɣa ad k-yini belli ɛeddan wid i k-izwaren deg ubrid. Akken ma llan ɛeddan deg yiwen ubrid. Akken ma llan ar ass-a ur ad ffiɣen s anda ssawḍen, ilaq keččini bessif ad tɛeddiḍ seg ubrid i seg ɛeddan. Iban ur ttɛeddiɣ ara syen. Mačči d annect-agi bɣiɣ ad k-d-iniɣ, non. Mačči d annect-agi, mačči d annect-agi. Ur d-gezmem ara awal-nni, ad kfuɣ ciṭ, ad kfuɣ awal, d'accord. Voilà. Alors, nekkini, j'ai pris une autre direction. J'ai agi en pionnier. Amek i bdiɣ l'aventure-agi? Bdiɣ-tt en 91, ruḥeɣ ad xedmeɣ une traduction d'un livre ar teqbaylit, xedmeɣ exactement deux pages. Ur cfiɣ ara ma kfiɣ les deux pages-nni. Dɣa serseɣ kullec. Walaɣ ur izad wara, c'est pas possible de continuer. Et c'est là que j'ai commencé un autre chantier. Il fallait concevoir la grammaire teqbaylit. La grammaire, ça veut dire la grammaire, les règles teqbaylit, plus une écriture qui va avec la grammaire, l'écriture grammaticale. Hata, tura bac ad d-tiniḍ ilaq ad tɛeddiḍ ansi akken i ɛeddan wid ur nufi ara abrid ar ass-a, non, je regrette, non. Dagi, j'ai pris la décision, j'ai agi en pionnier. Rachid, d acu d pionnier? Win i d-ildin iberdan, amezwaru. Win ineǧǧren abrid weḥd-s. D win ineǧǧren abrid-is weḥd-s. Maca keččini Qader teqqareḍ belli tu es pionnier, tneǧreḍ abrid i tjerrumt n teqbaylit, i tekteb Dawed tella-d. Kan ad s-d-awdeɣ, Semmeḍ-d ayen tira s tmuɣli-inek, maca ar tura ur d-semmeḍ ara ilugan-agi n tjerrumt i txedmeḍ a wi yufan, ma tzemreḍ ad d-tiniḍ kan les grands axes, xaṭer ur nezmir ara ad Ẓriɣ, ẓriɣ a Racid, muqel. D acu yellan d amaynut, d acu yellan d amaynut? Arju, arju.